Jahoba mauliate di bapunguasi ni roham hami. Atik pecuaca dan ngapala mendukung. Alay dang mga batino ni disihol ni roha nami marsaor. Rap dohot hatam. Ditonga-tonga ni sektoron. Pakulingi kami marhiti hatami. Manabay gugu nami asabuy hupiak ko diri nami. Hupiak ko kami diri nami. Gabi halomwamu di sadok perdalanan di ngulu nami atau ngasima roham rapoko mahami di bagasan Kristus Yesus. Amen. Tajama dihita hatan di debata nagabi turpuk jamita sian sada Samuel bidu 10 onom ayat sada saharodi 10 tulu sada Samuel 10 onom ayat sada saharodi ayat 10 tulu. Dapat? Tajahama markati sore kita. Sonom madidok disi. Dungini na Jahuba matu si Samuel. Sadia lilengoko marsak taringot tu si Saul. Nakpola hubolokon asa unang beraja ibana gumongkom Israel. Gohima saham mudohok miyak. Jalalau maho naik surwoku ho tumopot si Isai isin di Bethlehem. Ay nunga hupili diaw sada siya naka anakna bahen raja. Dumini na Samuel sumukira malaka tusisi ay dengen Saul magadalay jadi mga mahal. Dumini na Jahoba tukulog maanak nilog sada jala mga lahang manilyo buha-buha ikon piom muhuhut si Isay tu pamiliani dungi au pabotohot tuho manang si bainommu ikom miahammu diau manang ise si dohonok kutuho dungi nilai Samuel manang nilok Jahoba jasa berhati-hati jasa semua si rumah atas itu dimulai menjebak penggalan hukum tiga hata mangun dan dunginin na ibana ma hade makod do lau mamili tu Jahoba au bain naro manguras mahamu asa rohamu dongakku tu pamiliani dungi diuras ibana masih Isai doho takana na laus dipio na sida tu pamiliani jadi masa sida diberi pada masih sida dengan nama odo wasina alai didok Jahoba matu si Samuel unak koma mereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolok ko nang goibana ay dada marguru tu parnidan ni jolma yang go jolma rupa do ni idana ala yang go Jahoba roha di bagasa do na ni idana dungi do ko si Isay ma si sama mamul dungi di do ko si Isay ma si sama mamulus alaini na si Samuel mamuse musema ibana pe laos so dipilih ni Jahoba do dungi romu sehatan ni si Samuel tu si Isay holanod do kanakmu dunginin na ibana ma tinggal do pe yang go siap pudani jalaida ma marmah biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel ma tu si Isay suruh ma mangalap ibana ay dakta gamon hudul hita laumangan da joloro ibana tu son jadi semua alai katara do ibana unio pa sordo di bandina dumini na Jahoba hemamo miah ibana ai ibana jadi dibuat si Samuel ma sahan permiahani jala dimiahi bana di tonga-tongan yak kahahana dungi songgok matodi ni Jahoba tu si David olak ni nasadari doho tujulu on dungi borha masih Samuel lahu mulak turama ima sahan hamoka dongan songon tema tu minggu padaridahon terang sinodang nasihat debata lausido gebaran ni ngulu ni halak na porsea sude perdalanan di tonga ni paru kilo dohot hamaolon
las niroha kena tabulu si baga sa pardalananon ikot tarida do parbui ni pada daud do haporsiao tatu debata boy hita gabi panodang lapatanna dang boy na masa mabaik kita gabi moro secara kualitas dang boy akan apait mabaik kita gabi mundur mangulahon akan nauli alai sadok setiap perjumpaan dengan Tuhan harus selalu menginspirasi dan menguatkan orang percaya untuk menempatkan diri dalam kualitas yang terbaik di sudia kepertikian. Tabereng mada dalam araon. Boha boy do patuduhonommu panadommu tu debata atik petinggal ho di tonga-tongan na mengecewakan. Mereka masuk kena. Tikijuk roham. Boy do bertahak ko dia kehatan adengkan. Iko boy alena jering. Kan itu nah. Akahita mana yang kamang di tonga-tonga di perngulunon. Ketika kita dikecewakan, apa yang kita inginkan tidak didapat. Boy do tarida kualitas ningoluta bahwa kita ini adalah orang yang sudah berjumpa dengan Tuhan. Imana maol. Alai manang nabu hape odo si hamonak konoton. Maol bukan berarti tidak bisa. Sulit berarti bukan berarti kita harus mundur. Alai di tonga-tonga ni odo pertaruhan hidup na torus menorus silote bagasan goluta Tuhan pakai mau gabe sinodang doho ula-ulam disadok perdalanan ni golukku sigano pare iko nido anggo ama doko borgino ngamonak kita isi awer kamu ma cuacaon anggo nak ikuro tunak pedita ya do gozol pertanyaan no ngani kuba ayalana nga cukup on alasan mabain dang ro nga cukup on alasan madok tu hita rupani atau le majo tunda majo minggu na roboi mai apalagi kena flu oti nuaeng agawi alasan no unang gabita basahit dagino alay manang nabong hape do honok kuma ngai diajar ya ka situasi hita dangadong boy manirak kita siya parsaurata do debata jala dangadong na boy mabak kita mangabati hita lao patuduhon dia do sakap do lo menerohan debata atong puhama bayno nasa saat kita tu kualitas ningulu na songoni. Ia jari turbukom mahita na parjolo sekarang cepat tinggalkan masa lalu yang sangat mengecewakanmu. Kamu tidak hidup di masa lalu, tapi kamu hidup menuju kepada masa depan. Masa lalu benar adalah milik Allah, tapi masa depan juga adalah masa yang sudah dirancang oleh Allah bagi kehidupanmu. Bere kamu nama si Samuel naisonon. Marsak goiba nama merek si Saul, marsakian. Aidang irip puibana si Saul na miniahan nahi, boy mabayan pangalaho na songoni. Ay di boto hamu do dosa besar di si Saulon. Tuhala amalek ngay dokon. Selesaikan. Habis ma. Alaya hiba di mana? Dia kan hargai pebuti mana? Jalan hiba na ngalao ibana bergeser siat debata dang debata be si puji dang hata di debata be diolo ibana alai nunga hagogon ni portibi di pangasahon ibana. Kecewa debata. Jala si Samuel pe ibereng imana mana masai buasa songonon. Roma debata tu si Samuel. Samuel saunari buat mainganan di miyahi da suruh maho. Belem dapat toma di si Isai. Ay na ngahupil saya di si nanang bainok ku gaberazain na. Ay wado bainok ku Tuhan. Aman dodohonon ni si Saul. Haci marohana tuau. Ber kamu nama omma najot-jot. Kita mungkin banyak dikecewakan oleh apapun dalam kehidupan kita. Suku-sukuku. Boha mangolu di bagasa kekecewa doh. Armo mangolu di bagasan hacik ni roh doh. Kan ondo sering na masa. Ngaiban yang merdalat tujolo do. Alaya kekecewa do hacik ni roh haipudi. Ima piniaro-piaro. Ahama benon ni. Ahama budal musi. Tanga dong. Halak na terus hidup dalam masa lalu dan kekecewaannya ingok ma. Dang boy noni patuduhon kualitas ninggolu na dumenggan. HP dohonok kudo Tuhan itu adalah Tuhan yang sudah merancang yang baik di depanmu. Serwar dari nak kiringan. Sisa do mangapu. Apa lay tanya akun ni? Asa dengan kuliah niyo. Ba. Hero kesewa situ ini bani? Ya pasti. Jeba isi mahita. Dak tatapota, dang dohono tatu dirita. Tuhan sudah mempersiapkan yang terbaik dan dia pasti memenangkan itu. So nari nang bae majo. Bisa domatan noeng bareng majo. Oh majo inatan si manurung, ngedi si manurung. Kan gimana jo? Ba. Kurang go kekecewa mo jo. Ba kekecewa ni apa ingot-ingotomu?
Baunang bereng-bereng birongai. Birongai do mabeni homenari. Nah, wasa ta bereng jo, nagudanga kita isi mana so ya terluka. Mama jo, ada kong naso ya haci rohana. Molo palay do kedak ya haci rohana na dak ya tersinggung karena marsahid dui. Secara emosional kita ini pasti pernah kena tersinggung. Boy do kecewa dalam hidup. Alai kudo ala ni hata di debata di ido menginspirasi patureho kita asa boy mengelola ngoluon dan larut dalam kekecewaan ini. Edang dong sol mana tersikop. Alai bagaimana kita mengalami proses yang lebih baik di masa yang akan datang. Kasih hirimoni bane dokon ini mabaik kita gumargo ko mangadobi mananga HP tahu di son. Ala dok si hirimo tadi jolo. Alani iman pengharapan saya harus menguatkan saya bahwa Tuhan sudah menuntun saya dan pasti menimbakan saya di hal-hal yang baik. Odo rekonstruksi na toros kupaingo di bagasa jamitahku ai se mahurwa hitana julu. Iber kamu na manuai siko bo panarikono ni Tuhani. Beima. Ido bana hati-hati kalau kita masih terus terpenjara dengan masa lalu yang mengecewakan dalam hidup. Ayak kana haci tipe ipakke debatado lau pa di potsonguluon. Bereng mak penderita muna baruoni do ambe kulam hibat no ga bilang berjuak ku bagasa nguluon. Asa unak ko tao ben haci ton. Asa unang mangulu biau di hapuguson na songonon. Saya harus keluar dari penjara ini. Ini ambe kita terus. Alani dohonok kumatu kita. Haluar sambut terang, sambul hati yang lebih baik. Tuhan sudah menyediakan yang terbaik bagimu di depan. Amin. Songoni no bangson, nga mengecewa si Saul, alangay para di debata ise. Si Daud, asa kamu nama, Roma debata, lau maho, jupangi masih isay. Alay baimma, pamotongan, jauh masih dia kena tua-tua, baimma, satu ibadah. Alay jauh masih isa itu sih. Asa kamu nama, mempersiapkan masa depan, itu sudah dipersiapkan Tuhan dengan baik. Alay ko terus do dimulai siap persauran na dengan dohot debata. Alani di dia pehalak na porsia ibagasan goluna lahomanata pakanauli tu de bata dang boy mago siap persauran dohot pamilihon ni goluna tu de bata berkamu nama uludorado honota parjahat pe di mamora do berengon ibagasan goluon tulu do berengon beh aibana pakola kasahatun de ulimana mamora do habi iba terus bertahan ni nadeng gano long mamar haci di mana buti dohonok kuma wah dapok mu portibio nalai mago Tuhani dia menormikot. Angguau mandokon huwa munakom matuhani di bagasa persaurakku. Ayatana do mandokot cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka segala sesuatunya akan diberikan. Ikon di kualitas ima. Alani nak pula mangiburu ay bagasa portibion. Alai porsia doa do honok kutu dibata bahwa penyertaan dan pemeliharaan Tuhan itu adalah penyertaan dan pemeliharaan yang terbaik bagasa guluku. Odo mabainau mergugu terus. Alani dohonok kuma unak kaya hita lokang siap persauran na denggat dohot debata. Barani do hita madok, iko barani do hita madokon. Ngulutan waingon, omma aka perbuan ni tangiang na tajalo siya Tuhani. Na serikku dok, mungkin radak tangiakku do be. Tangiang ni inokku, tangiang ni opuku, yelusi manuai. Alani kodok madurim, paingok madirim. Mangatur. Perbue ni tangiang, perbue ni pasu-pasu ni debatado ngulu monuai. Alani jangan boy mani rakita. Jangan dong boy mani rakita sedebata banang hagogo dia petakoi. Alai iko terus do. Na ber kamu nama ibaga sa persauran nasongonima ijo masih isai. Jala di situ Roma anak siakangan na siya liap. Ganteng, bagak. Itu Roma pikiran di si Samuel. Odo nagabi rajai. Alay hay ko debata, daong. Romo sianggina, daong. Romo sianggina, daong. Suku-suku terakhir, adong ko anak munasing, adong. Alaboha, dak sida buhi. Debata alay sida, roh ado. Alani do honok kudo unang itor terkagum-kagum di tampilan fisik. Dang boy gabi atsuani. Apa kenang? Unak pula bay pesat tudak danahi. Mula mamereng hela doho parmay ko jolo bereng jubuhin ada. Unak songo bapak mo birong ngamin tapunang nimu nang adok pula rikoti. Alay na rikotod do. Itu mana ereng maday kon na burju mana. Kan itu syarat. Iko siulo itu hani.
ikon naseret. Anggo amat dokon ikon do poda. Unak tertur kaya gupa mo. Ikon adong mania karizona ina. Biung oro karizona ngoroana swasea. Ikon odo. Jalang ngoluope hurok ma. Odo sita taon. Aha malapatan na penampilan rupani di paturetuleho. Alay roh kadang ipatureho. Atik pedohonok kudo penampila perikot do alay na rumiko roha perbagasan do. Bayamo kay natay ba jagamu penampilan mo ate. Ada lagi kamang wado. Manak pasar do hita buapi tahoy. Ha? Ina mai. Alay mamang manak buah perlu lagi do. Si jagao do dah. Ay lapatan na unang gabi ato ma sondok ko na masiton. Ato le mamang ngababe holanon na may nata pinarazo mol boleh dia kan apa? Solah adoy. Perlu do si jagao no. Iban na zolma ber kamu na nang magjaga hasihaton na. Jalang alam marsiya do zolma tu si. Na jolo do zolma molumangan. Bayang gusto sa piring level ka buti. Saya na sumangat do. Ang gusto nari ber kamu na nga gudang zolma mangatan. Iban na moluma ibaga sa daulaon. Awrak ko to da salam mereng ako. Ang goyda nga pala gudang baybayan. Laungon na baybayan bermacam-macam. Ay ma. Anggo na jolo daw, boy do lauk sada lay da dua guni kan itu, bahano buti. Ala no do na rumikot. No anjol ma nga di penampilan pisikon nadenggam mai. Audo honok kudo, baga kibana siya rupa dia memiliki IQ yang tinggi, roha perbagasan na pisago. Baik sila solo. Kan daw do si tatao ni mana no ay. Dia mulo debata odan di hari koton. Bohado hitam mengalami otsude. Bapuah. Kagu buah mamereng iba ngaganteng daba na berjuang muse salu deba mamereng daba ngamalo rohana pe na bulusat daba apa senang ibere ko ina maulina alai makatai saya song pakataunya ijang rohana so tanggu ulu malas iba mamereng pero kuna mo rahuboto daba ina martana elak pala lumoro hamanodong ay ko martami torna roso ni. Alayong gusol mabiasa-biasa do na lumoro katay itu yana. Alawa marangkul. Alani neng dohono kunak pola pature-ture ngoluon marhidia ka penampilan pisikon anggo sodenggan do roha perbagasam. Odo na luminggan. Istilah na seri kurok ba. Molo amora sol mai tonggo jabu pemangan. Bahima. Alai deba nasi holar roha. Eta tu pertangyangan sektor 12 boha. Natabu jol madonganan isi makatai. Hati-hati amu sektor roda, mulu pala ro jol mamadokon. Ada ang bah, awsal roba tu sektor 10 ba. Nah upaksa nama diriku si. Ay mamering buini jol mo pesi songon na mamering ahadu au mamering otsudi mulin na busi. Adang nabi no to be. Albong sonari pare sobi ma. Boha masih hol rozol matu jabu. Suku be bajo. Bah, na balagi na martamu hon sol rohani perjabu itu. Alay mo lungai torbineri perjabui buhina ngasih song buinia ngasai bebah atau meita mulai torningon de. Alay mo bineri go ama tahe. Ay sudesin kunan. Ada ngarong besialangon di jabu be torningon do. Alay mo lolam maralo saya dia tebu pita hoi baik di si. Toh emak sepale cebo sudiun. Na subuh yang langon ok kedua no torningon do soni. Alani si pare sorohan nabi. Oh dona dumenggan. Iban na berkamuna jahamuna majuda. Buka jodi hamuna Lukasonom. Dah buka jodi Lukasonom ayat 45. Mula dong boy buka bahasa Indonesia na di handphone nasa tortumak kasih bana. Amat tama cuma majah bahasa Batak nggak? Di sini berjolo. Non ibu-ibu majah bahasa Indonesia ada? Lukasonom ayat 45. Ayat 45. Haringgan do urkari halak na dinggan rohasian akal na dinggan na dibagasa rohana jalan na jahat do dirukari halak na jahat rohasian na jahat na piliok na hian ala ai iya ina manggowi roha matua ido di hata pamangan. Oke bahasa Indonesia na. Iya. Orang yang baik mengeluarkan barang yang baik dari kerendahan hatinya yang baik dan orang yang jahat mengeluarkan barang yang jahat dari
perbendaharaan yang jahat, karena yang diucapkan mulutnya meluap dari hatinya. Nabe, molo na denggan do ison, nakaluar na ba? Na denggan. Molo na roa do ison, nakaluar na. Aha dong dibaga sa perbendaharaan naon, matawi do nakaluar siya non. So narinon ne. Isina air putih. Molo ipakaluar nakaluar aha. Air putih, alay isina air putih. Alay molo kopi do isinion, molo ipakaluar nakaluar kopi. Atok so nari paresobe maruhana. Aha madong isom munuhay. Matawi doho. Alani roham perbagasa do manotuho kualitasmu. Jadi benar, dak ser rohana madohina bejisin dia doh. Ai doha luar siano. Akan ya jojo tak kita soni. Ada orang dah bahas asing udah. Dak ser rohana kidan. Jeneng dohono ku unang membela diri. Unak si palecem. Memang idoho. Alani paresobema. Manat. Jolo ni dilet. Kalau berpikir. Asa unang iga bega barammu. Atau ku jaga mon. Asa benar-benar dalam kualitas hati yang terbaik. Ngawete. Si jaga rohana bima hitau. Idon na barakam seriku dok. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar obatan ini batadui. Molo neng ulion marsinodang onodo si jagaon. Odo na mengacau katsude. Alani paresoon roha perbagasa non asa minar dengga keluar siap bogion. Jaga be mai. Jalau do na pinawana ni hatani de mata. Na batuluhot sa turpukon. Berkamu namada pihak majoda. Si Daud kan di permahanan di mana? Adong gopi anak munasing, adong. Siap budakku. Ini ibana ay permahanan doon ay. Jo dang mga kita ang gusto jolo sa hati bana. Berkamu logika. Iparmahanan terpencil jauh dari keramaian. Tapi inilah yang mencetak orang yang menjadi raja. Masuk akal tadi? Ay wado gabi parmahan di Israel naik si miyahanna si pasu-pasonna alay siya parmahanan do. Nang dohonokku jangan pernah sepelekan. Semua tempat bisa tempat yang terbaik, tempat pembelajaran yang hidup bagi kita. Ternyata siya parmahanan itu marsiajar si Daud. Tapi yang gimana? Dangadong nahukebat sian harajaun ni si Daud. Tarpasu-pasu. Ay diki harazaon ni mana do? Boy, ibapungu ibana karaja ke pemerintah nagugu pada saat ini magabe inganan persengongkolan donganna di pemerintahan ini. Di zaman ni si Daud do, boy lam terberita bangsoi secara politis. Di pemerintahan di si Daud berekamu nama isi do ibana mengalami ketahanan na luar biasa. Ay do kodimiyahi ibana berekamu nama boy do jaga ibana hadirion na doho takas berekamu bibelon banyak puisi, banyak mazmur yang dikarang oleh seorang Daud. Boy taber berita do si Daud sebagai seorang yang terampil dalam alat musik kecapinai jala berekamu nama di permahanan itu si Daud marsiajar bagaimana berperang ketapel. Dia memenangkan Goliat, melawan Goliat. Ala memang realitas sesungguhnya dia do bibana do di permahanan ini. Ayah dupanna do singa, binatang buas yang mencoba menerkam. Omma pembelajaran hidup na luar biasa. Gabilaw maruhakku sonon. Lau sia ninganan na terpencil sekalipun. Tuhan bisa mempersiapkan seseorang menjadi pemimpin besar. Alani dimanapun kita berada, jaga kualitasmu. Iko boy doi manoppa ho gabe. Jolmana benar-benar memiliki kualitas hidup yang lebih baik. Audok matuhamuna. Dukun di tempat tu nau tu Cirebonon. Gudang guhu pikiri. Tuhan, lami beko mang natu dia petaho. I Cireboppe. Boy do ulah honokku ulah naho Bartolomeo Roham. Mabeko marsangan.
dang inganan mano tuhon au alai au mamake inganan ni gabe inganan na dumenggan laho patuduhon habal gaun ni kuasom bahudok manuai tormor masih semangat mole so kamu tu nah bah mu penuai so bah itor menek rohamuna jangan sacere bonor do gudang akenauli jalo hamuna tabu tinggal di Jakarta tabu jonok tu bendara kan itu bahita sono pang orang mikiri lau muda tu hitape lau tu bendara pinga berpikir dua hal dia alai sudah bu sudah siang pola dokon hami debe perkuta-kuta do hami debe nana pola par Cirebon juga hebat tapi ingat kita ini adalah orang-orang yang dipilih Tuhan amin saunari berek ko ai wa benu nak pedita simini duau ise mau posado nuai nguluon jangan pernah abai jangan pernah surut jangan pernah kalah semangat small is beautiful baik kamu sian nama meti dipilih dewata hai kamu Bethlehem Efrata yang terkecil dari semuanya alai sakodo edo saunari sano boy doros yang dengan nama meton ro aka orang-orang besar boy dosian hamek metomo pakeon ni debata ho pakeon ado anak komi gabi nabal gatuzolo boy ya orang-orang madili dah ayah mai beda apa sunadong boy tarpatupan main na kecil juga harus bermakna kan itu dai terkamu do cawirawiti memet do angkoso masuk tu saksangi be dia tebu saksangi ya di mana biar kamu dah ada tengok tinggal kini ada 5 nih bah oh palan yalang buti tangga dong rasa ada 5 nih orang mantap bo sonari kecil ko boy de berasa itu unang gabe mundur yang gue beda bana meneto nama boy baenon petudu jangan pernah dilecehkan orang karena kita kecil. Jangan pernah dilecehkan dan diremehkan orang karena kita ini sepertinya orang yang tidak diperhitungkan. Tuhan bisa memakai kita lebih hebat lagi. Amin. Tak mai tak nage sia geleng mi do benon na honokko. Mersitu tu mo. Ido tanah ponom tu geleng mo. Asa bola orang lain nagudang ajol malam hebat ala ni geleng kan. Bah ko binereng de ba. Bangasa iruba. Binereng ma ama tahe. Tabunyon na mangului isi mabuan ay siya pudan na idui inda atrasong si sayod de siya gijak sa hatu tao nga pole perhitukon alay hola saha si say siya pudaku kanina na ngon ide mana iparmahanan ido dang boy bahita mangan ang goso jolo roy mana tak na siya pudan mondo tewereng mana mi imam bay kolam hebat haduan alani waricon nauli Jemulo taunok kita pewarisan ini melalui keluarga mulai masih jabu. Syed bagas jabu mi iko pakeon ni debata gabi halak nabal gahaduan. Begitu bah. Om makasih rimoni buti. Ayang gawa sonan nano di sisi unamion. On lahon na mau bereng-bereng mul berjami tau. Tuah on na masih buat gor dua bener aku bah. Alasa kami debata mana saut kan itu nah. Ala ini harus kebanggaan ini. Itu kemana tahu bangga do geleng mi? Iko bangga. Manang nabo hape tahu. Pertaruhkan semua hal. Ikon anak nabel gadu haduan na tarpasu-pasu. Tawereng mah. Sawoni mah dadar lagi deh. Siap punya bisa dia deh. Tamak mayan non. Anggoi ima babua guarri situi lam hiba memana tujulu. Ade, sudah mata dia bida. Jangan pernah menjadi orang yang mundur, lemah. Dan orang yang tidak berharga karena kita merasa kecil sekarang ini. Tuhan mengangkat kita seperti Daud ini. Napatuluhon, terakhir. Dimiahi bagaimana. Dan roh Tuhan menguasai hidupnya. Biar kamu dimiahi maibana dan roh Tuhan ada dalam dirinya. Miak kola simboli dah dalam pengurapan. Jangan pola repot tamuna. Ainu engon lau zolma tu Jerusalem lau tu dia ngasol mia iparsoalhon mia urapano asli do manang nadangin na be dia asli sudei saruba do mia de puro rai sudei abe neng dono kunang jai parsoalhon ai sunai mia ki kuaso lau semia dia bebeko boy do mia urapani asal madirajumi ho bahwa debatado namar kuaso do masu abe ay dasa pola huro ne beruan mulu marsait dana dihitan hola dijo miak tanoin na
Ibarat tu putih, mulu sih buat minyak kayu putih, dicampur di mana dohot, dia doh, bawang, ini putih, tor inai itu putih, gosok putih, melumbo, alai, holan lalino ni, dia betul marhuaso, tayaki ni mai, jena berjolo dohonok kuma mulu adong akamasa sahib, ingok mak, napi nasupasu ni dia betul doho. Alani ahape tahu ideicon ahape tahu yang lakoi bagasan ngolum marhite pasu-pasu ni debata gok pasu-pasu mengulum. Amin. Takut tu naik mana tu bagulang ko secara live nongko sedia nana manoto ni. Statu sudah panotono majunek sudah kita naik buti. Buat bodoh razumata. Tuhan saya ada orang yang Tuhan urapi. Awaru masude akan arwah tol dimima menguasai. Alani molo ngaton di debata mengontrol kualitas ni ngoluta terjaga mah namini akan di debata ai suatu iripu amuna dukon dimiahi si Daud itor mulus masuk memana tu istana itor ana masa itor iri do si Saul itor ibunda ibu ni mana hona lili memana terus alai suku-sukuku ilindungi debata do ilindungi debata jala taberang naut jahat dukon dibuat si Daud, si Berseba. Inatani si Uriai. Mardosa ibana yadupan di debata, iuhum debata. Itor mulak gimana tuh debata? Dosa boleh ada, tapi penyesalan dan pengakuan akan Tuhan itulah yang kembali yang menguatkan kita. Dakkea akadosai gabi mangabati kita dan majalo kuaso doh lomo ni rohan di debata bagasang uluta. Asal itor tasadari. Anggo kuaso todi ni debatai salileng taloasi karijo mangulai bagasan goluta sorpai bo ai tarpasu-pasu dosi Daud biar kamu jamitan na dari minggui sona ibana suruh debata mabangu bagas joroi alai para dibana do sude i parlean ibana sude akan hargai lahu para dihu bagas joroi ima akan aminiahan di todi di debata jemolonga di miahi todi ni debata sada halak laos maralo peta hotu bagasan hajol mauni anggo di bana dia gabe hasasau ni sakap doh lomo ni rohan debata hidup pasau tonni saunari pare sobe dia mau godang mengontrol ho todi debata do manang na todi di portibion ima tong muba ma loas ma todi di debata ima terus na mengontrol dan menguasai hidup kita nah ima jami tahun tong soni mardalam ma ngaurok nakina berjolo resep ma ima jangan terjebak terus di masa lalumu yang mengecewakan. Segera bangkit, masa lalu mengecewakan, tinggalkan itu, tapi hadapi. Tuhan sudah mempersiapkan yang terbaik. Napa dua kon, dak sida bohi debata, alai sida roha perbagasan. Napa toluhon ingot, inganan nasuhi. Tugas sebagai seorang gembala yang tidak diperhitungkan juga bisa mencetak orang dalam kualitas yang terbaik. Dari hal yang kecil itu, Tuhan mempersiapkan Daud menjadi tokoh besar. Napar pudi, paloasma. Saya dimiahi di pasu-pasu debata mahita. Jala paloasma, toldi di debata. Mangarajai roha dohot pikiram. Tapi penasa matu ita mulodok sikisukunota. Melalui amang situata. Nah, mau lihat mana? Nah, atong kemudian bilegi hatorang ini, ada yang nabu HP, morotung adong aka suku-sukum manang na aka masuk kape, ba budo bisukun, ope pinasama, tuhi sesaluna, perjodoh tuhi na marak, tapi bohadong na manukun, sama itu tuhan. Rok kira-kira mau merasa wah nggak ada buwe gue pilihan nggak cukup be boleh kamu terserah mah nah pinasama itu tuh hama kayaknya Aboy be? Ah tu kita ama majo. Anggo amaon. Sino kigori anaknya? Biasa lo ama sektor 12 sektor gudang do ka. Kamu mah. Si hari lang, lupo si tanya koloton. Sindo.
Si Rian apa? Masa selesai skripsinya. Rian Marga? Lagi Rian Marga? Rian Habian. Oh, anak. Nyonya sewa Tangguru. Oh. Nama? Adriel. Silaban. Anong sono naman? Halo. Mun sa jangan kita pun gawin ng kudangan to di bata taksyakan. Mulai si Habil sampai si Kain atau si Habil si Yakub sampai si anak Ishak dari si Yusuf do. Ali dang anak pertama tapi kebetulan di bagasan ai selalu do dibilik kebetulan anak pertama. Ali melalui kenapa gunain kudangan do masih pokoknya siya tangan tak pola gabi terpilih nikmat teman-teman lain gabi siya udah do gabi diangkat gabi aja so ini nang anak nang si Salomo nang gabi anak na cakangan ni Nang hobi pambaran itu. tidak jadi ngomong nanti itu do malam na berbeda mah Halo. Oke, mulai ada ondo pea suku-suku do kubiki. Jala memang menggelitik do, gitu. Alana memang i realitas pe berkamu nama toho do. Adi halak batak pe puasa gabe dibain de anak pangguara. Bui du isa ada kebanggaan, bui du gabe isa ada tangnya. Alana manang dawa tangyak ta do anak pangguara ni sebetulnya ikusi buah guar di mana nang gitu. Alaiba memang dalam realitasnya dak saya tardok logikai. Tapi harapan itu begitu tinggi. Alani neng dohonokku molo tabereng ko siya sudut niya etong paretongan hajol maunon boy mahita so ne pinikiran niya mangon. Memang unak pola tu anak siya kanganoro hatta ay sejarah Alkitab mandokon si bay dua si bay lodo sudi. Alai tabereng maneng dohonokku. Ternyata Tuhan itu bisa memakai semua orang, siapapun dia, menjadi orang yang terkemuka. Itu mana kata ni debata, na parpudi gabe, parjolo. Semua hal bisa dilakukan oleh Allah. Sian suduton nama rabe rengotan oni, asa tabereng hinarga do hinauli ni sudia kaya nak kotai. Ay urutan juga menentukan kan itu naik. Seharusnya urutan itu adalah urutan yang membanggakan. Alai dak selalu berlaku secara matematis di bagasan ngulu si Ganupari. Tapi saya harus katakan, kita harus terima semua yang kita terima itu anak-anak kita itu termasuk adalah anak-anak yang terbaik dari Tuhan. Mulu sejarah Alkitab banyak menentukan bahwa anak yang kedua, ketiga itu yang banyak di Petujulo debata dan nama dokon gabe somararga. Ai sikai pedo si Habil suatu kiri puamuna kualitas ni sikai pe anggo di bagasan dunia pertanian dosona tanggung gimana sih maju di mana mengelolai. Alai ada hal-hal yang membuat dia sehingga Allah lebih menerima persembahan dari Habil. Jeneng dohonokku segala sisi dora berengotan oni aleno belga ima Tuhanlah yang punya berkat. Tuhanlah yang menyampaikan apa yang mau dia rancang dan memakai siapapun dia berhak sesuai dengan wibawa waso hade bataonna. Ate sauni mata berek dah sasarupa argana sudah. Oke, ada ngopi asing? Oke, adong sian adong situa. Ngema? Oke. Tema pertanyaan maida. Jakuba mauliate ma dihataw nang mamakulingi hamil. Dan adong mga bati hami tutu so patuduhos sinodang mi marhite ngulu nami asi maroham buido gudang akana maol napayet wadupi hami dohota kana belas rohanami alai hadirion nami iko patuduhonon nami do songon hadirion di bagasan huaso doho loman dia roham nunga marsiajar hami sian proses pemilihan ni si Daud bagaimana Samuel begitu kecewa dengan Saul. Alai rodo hatam saya dia lilingoko saya itu matangis ali Samuel borhat dipaingot kami meninggalkan hal-hal yang mengecewakan dipudi nami mapareaki bahwa Tuhan sudah menyediakan yang terbaik ima si tatapo do si hirimon nami godang do nama baik kami kecewa gale
alai kami tidak hidup di masa lalu, tapi kami hidup di masa depan. Nauk pinaradem pasu-pasu mahami saluhuna. Dada sida buki ho alai sida roha patoreon nami bi maharwaon nami. Ikon roha naninganan ni hatam. Asa ahana di bagasan roha nami matawi mahatakonon nami. Kami hanya mengeluarkan kata-kata yang keluar dari perbendaharaan kami yang terbaik. Dan mardia ibar di baik kuali Tuhan proses pembelajaran di kami. Hame meton nami bakasiani buido ipatuduh hokko tuhami huasom na balgai. Atau ngasih maroham roh Tuhan ada pada kami. Karena kami sudah diurapi Tuhan. Asima roham mangulu di bagasan ima gugu nami. Torus mabay na kasinodang nauli na gugu. Na buy manodangi sa luhut na di bagasan gulu nami. Dangadong mabay kami buy mundur. Alay torus do kami patuduhon semangat do sinodang hatiuron. Pasu-pasu mahami ganup. Dapat to kami tungulu nami si ganupari. Jala tu rumah tangga nami ganup. Asa pakiom nang kami rumah tangga nami. Hasa sao ni sakap do lomo ni rohab. Todi mima namang yani roha pikiran. Ngudu nami naksongonya ka rumah tangga nami do parsauran nami bi. Mauliate madiama nami situa. Nubagaw nami boruturnim na mga leo bagasoni nga pertangyangan nami. Pasu-pasu mabagaso gok hadameon las ni roha. Las roha ni pangisina. Sehat-sehat gajangur na sida sa luhuna. Songonima nangakapoparan na. Asima roham. Hono na marmudu na sida na sa lelengon. Lubi siya ni parmuduom mo. Gok las ni roha mama nami do inanamion. Diaka perdalanan ninggoluna. Sehat mana sida sa luhuna. Gok pasu-pasu. Secara khusus anak pun sida si Sendo Lubang Gaul. Na menyelesaikan nuaing proses studina. Paluas matuhan marujung itu dengan. Sabuy berhasil menyelesaikan studi pada waktu yang terbaik. Posdorohanami nungay paradiko na muli di ibana. Hamonakum may mana di si. Rian habia hape songoni upasatami toho. Topo tibana paingo tasamar situtu. Disihol di rohani natorasna. Sabuy marhaujungan persikolani. Posdorohanami hupasahatami may ibana tuho. Adriel Silaban naong marhaujungan dia persikolan. Dikirim ibana parkarejuan. Patudu matuhan japalan na lomak. Sabuy inganan na. Marmuduhon naka nguluna. Dohot patuduhon naka ilmu naong jinalona. Asiroham rapoko manang ibana. Nangakan natoras na si dabe. Nyonya si hotang buru na inggolan. Nahurang sehat hubok kami tuho. Dauni sahina. Asa mulak kasehaton na. Sude makaruas ni huriam. Naso hagwara kami hupasahat kami tuho. Topot maganup kami bi. Mga sakon Kristus Yesus. Mauliate matuhan diho. Amen.